Ja, wo sin er dann? Ja, wo sin er dann? Fernseh gucke. Des Schlimme an dem Lockdown is jo, dass mer Fernseh gucke muss. Was laaft dann do für ein Mischt? Kennt ihr The Masked Singer? Diese riesigen singenden Tiere? Als hätt wohl Disney LSD genumme. Wann ich 10 Erwachsene mit Maske sehe will, dann geh ich in de Swingerclub Maihof noch Altleininge. Ja, und dann nemmen die die Maske ab. Ja, Leit, des dauert. In der Zwischenzeit hab ich de Garde umgegrabe und ernte Wirsing. Wann ich dann mit Roulade wieder kumm, sin die immer noch mit der Maske zugange. Ja, und dann nemmen die die ab. Bei manche Prominente denksch du, um Gottes Wille, setz se glei wieder uf. Und was gibt's noch montags owends? Wie heeßt des? Trecker Babes? Nee, wie heeßt des? Luder sucht zu Hause? Nee, des is, ich hab's. Bauer sucht Frau mit Inka Bause. Hallo, herzlich willkommen. Und hier ist der sabbernde Sauzüchter Samuel aus dem Saarland. Ja, is aber immer noch besser wie Schwiegertochter gesucht. Wo nimmt mer dann die Leit her? Wann er noch bei der Mutter wohnen, dere sunntags en Streuselkuche backen, in Bayern München Bettwäsch schlofen und jeden Schlumpf aus dem Überraschungsei daheim ufgestellt hen, sollten er euch net vermehre. Dann doch lieber Vermisst. Ja, wann die Julia in Peru den zahnlose Vater vun der Ramona findt, ihn mit noch Deutschland bringt und hinner en Busch stellt, bis er sei Tochter sehe darf. Hab ich immer e Tränche im Aach. Ja, heile kennt ich ja auch bei Goodbye Deutschland, die Auswanderer. Hallo, ich bin der Thomas und habe mit meinen 360 Euro Erspartem auf den Philippinen ein Sonnenstudio aufgemacht. Ja, und dann sprechen die die Sproch net und sagen auch immer, sie vermissen das deutsche Brot. Dann backt das halt! Was hab ich noch gesehe? Sommerhaus der Stars. Der Stars. Das Einzige, was ich gekennt hab, war das Haus. Gibt's gar kee neie Idee? Ich hätt jo e neie Sendung. Ja. Der Pfälzeler. Langer Weinstock sucht willige Traube. Ja, statt Rose gibt's Rosé. Ich wüsst do ach schon den ideale Kandidat do dafür. In dem Sinne, bleiwen gesund. Ja, und wem zeig ich jetzt mein Woiknotze?